Besok kan besok, Lagi video. Malam terakhir, guys. Malam terakhir di Kota Sentul. Malam terakhir. Yo lang alam ko na nagbuti. Kenang-kenangan. Karena ini malam terakhir, besoknya pindah ke Bekasi. Karena kerjaan di sini udah kelar. Bagus ya. Tiga sekawan. Hah? Tapi na ito. Nakaharap ng katon na kayo diya. Kayo mga katon din. Halo guys. Halo. Malam terakhir di Sentul Bogor. Manis. Kenang-kenangan ya, Bok. Ya. Besok mahalin di Bekasi. Beneran Sentul. Sentul Selatan.